pekia maʻu ai ʻa e moʻui taʻengata. Fakahā ngaahi fakaʻilonga, ʻo fofonga ʻemau fakaʻānaua. Pehē foki mo e kau mohe he mate, feʻiloaki fakataha ai mo koe. foki mei he ʻEiki, ne u haʻu heʻeku tuʻi, ne u haʻu heʻeku tuʻi. Lahi ʻEiki ʻa hoʻo tokoni, ʻikai lau ʻa ʻeku kovi, fakafetaʻi kuo u ikuʻi. Ne u haʻu pē ʻi heʻeku tuʻi, falala ki he ʻEiki, pīkitai hono nima, ʻe ʻikai te u liʻekina. Ne u falala, ʻe ʻikai te u tafoki mei he ʻEiki, ne u haʻu heʻeku tuʻi, ne u haʻu heʻeku tuʻi. Lahi ʻEiki ʻa hoʻo tokoni, ʻikai lau ʻa ʻeku kovi, fakafetaʻi kuo u ikuʻi. Ne u haʻu pē ʻi heʻeku tuʻi, falala ki he ʻEiki, pīkitai hono nima, ʻe ʻikai te u liʻekina. Ne u falala, ʻe ʻikai te u tafoki mei he ʻEiki, ko ia ko e Fakamoʻui, ʻEiki Sīsū ko e Tuʻi, ne u haʻu Muʻa e Laumālie ʻa Houʻeiki. Moʻui takitaha ke mau komunia ko ha matalikoloa ke hoko atu ʻaki ʻa ʻemau fononga. Faitāpuekina ʻa e laumālie kotoa pē, ʻoku ʻi ai ha niʻihi ʻoku ʻi he mohenga e mamahi, mau kei hūfekina ʻa e toʻukupu ʻalamaite ʻo e ʻAfiona, ke ke hanga ʻo toʻo atu ʻa e faingataʻa, ka ke fokotuʻu moʻui kinautolu. Faitāpuekina siʻa fāmili kuo huki tonu ai ha mamahi, ko e mole ʻo ha ʻofaʻanga. Ko ʻemau kole ia ʻOtua, ofi pea fai honau fakanaʻanaʻa ʻaki ʻa e ʻamanaki fakamonūʻia. He ʻe ʻi ai e ʻaho ʻe ʻikai ke mau toe ongona ai ʻa e lea ʻaluā, ʻe ko e lea nofoʻā. Tāpuekina kinautolu kuo mālohi he ngāue ʻa e fili, mau fakatauange fakatauʻatāinaʻi kinautolu ʻaki ʻa e mālohi hoʻo kelesi. Tāpuekina mai e siʻi kau taki lotu, kau faifekau pea mo e tuʻuholoaki hono talaki ʻa e kosipeli, mau kole ke kau ai ʻa e ʻAfiona. Tāpuekina e kau taki ʻo e fonua ni, mau kole ʻa e ngaahi fokotuʻutuʻu kotoa pē ke kau ai pē ʻa e ʻAfiona. Fakamolemole ʻOtua, tāpuekina siʻi ngaahi fāmili kotoa pē nau meʻa mai ki he polokalama ni. Mau kole ngaahi meʻa ni tuʻunga Sīsū Kalaisi, ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kole pē muʻa ke u hūfanga atu he ngaahi tala fakatapu kotoa pē fakaʻofaki. ʻA e ʻatā pē muʻa ke u ngāueʻaki ha ngaahi lea mahino, ngaahi lea faingofua ke ʻomi ʻaki ʻa e folofola ʻo e houa ko eni. Pea kole pē ke u fakatulou atu pea mo e ngaahi tuʻunga kotoa pē, kae ʻatā e faingamālie ko eni ke fai ai ha vahevahe pea mei he folofola. Folofola ʻa e ʻOtua, ko e Kau faifekau pea mo nau meʻa mai ki he polokalama ni. Mau kole ngaahi tokanga ki he folofola ko ia ʻe fai hono tataki ʻaki kitautolu he efiafi ni. Pea ʻoku ou hanga ʻo poleʻi kitautolu, hili ange hono ʻomai ʻa e folofola ni, kaveinga ia ngafa takitaha, pe ko e ngāueʻanga, pe ko e fāmili, kakato ki he ngaahi tefitoʻi moʻoni fakafolofola ko ia, ke fai ʻaki hono fakafuo, hanga muʻa ʻo tali, pea mo hono fakaivia kitautolu. ʻOku toʻotoʻo mai ʻa e veesi malanga ʻo e efiafi ni, pea mei he tohi ko ia ʻa ʻĒsela vahe ʻuluaki pea mo e veesi hono ua. Ia, pea tautolu. ʻOku toʻotoʻo mai ʻa e veesi malanga ʻo e efiafi ni, pea mei he tohi ko kotoa pē ʻo māmani. Pea kuo fekau ʻe ia kiate au ke u langa ʻa e fale moʻona ʻi Selusalema, ʻa ia ʻoku ʻi Siuta. Ko e kaveinga, ʻoku ʻuhinga mālie maʻu pē ʻa e hisitōlia. ʻOku ʻuhinga mālie maʻu pē ʻa ʻĒsela ʻa e hisitōlia, veesi hono ua. Pea ʻoku ʻuhinga ia, ko e folofola ʻoku ʻa ia fonu ai ʻa e ngaahi talanoa. Pea ko e ngaahi talanoa ko eni naʻe hoko. Pea ʻoku lekooti ia ʻi he Tohi Tapu, ko e ngaahi meʻa moʻoni naʻe hoko. Pea kuo tau ʻosi sītuʻa kitautolu pea mei ai. Ko e ngaahi meʻa ia naʻe hoko ia ʻi hota ʻaneafi. Pea ko e lahi taha e ngaahi meʻa ko ia, naʻe ʻikai ke ta ʻi ai tonu ke ta fakamoʻoni ki he ngaahi meʻa ko ia. He ʻoku ʻi ai foki e fakakaukau ia ʻo pehē tokua, ka ʻoku ʻi ai ha meʻa fakaofo ʻoku hoko, kuo pau pē ke ʻi ai hono tupuʻanga. Kuo pau pē ke ʻi ai e makatuʻunga naʻe hoko ai ʻa e meʻa fakaofo ko ia. Pea kapau ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano tupuʻanga ʻoʻona, ka ʻoku mahino mai ʻoku ʻikai ke falalaʻanga ke tau tui mo tali ʻa e meʻa fakaofo ko ia naʻe talaki ʻo pehē naʻe hoko. ʻA ia ʻoku hanga ʻe he fakakaukau ia ko ia ʻo fakaʻikaiʻi ʻa e fuʻu mafi ko ia ʻa e ʻOtua. ʻA e ngaahi ngāue fakaofo ʻa e ʻOtua. Pea fakamahinoʻi ʻi he kamataʻanga, naʻe lala pea fuofuonoa ʻa māmani ia. Ka ʻi heʻene folofola, naʻe kamata ke ne fokotuʻutuʻu ʻa e ngaahi koloa fakatupu kotoa pē ʻoku malava ke tau mamata pea tau vakai ki ai. He ko e ʻOtua ia ʻoku ʻikai ke tatau ia mo e tangata. ʻOku ʻi tuʻa ia ʻi taimi. He ʻoku fakamatala pē ki ai e folofola ia. ʻI he kamataʻanga naʻe ʻosi ʻi ai ʻa Folofola ia. Pea naʻe ʻi he ʻOtua ʻa Folofola ia. Pea ko e ʻOtua ʻa Folofola. ʻA ia kimuʻa ke tanupou ʻa māmani, naʻe ʻosi ʻi ai ʻa e ʻOtua. Pea ko e ʻOtua ia ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano kamataʻanga, ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano ngataʻanga. ʻOku taʻengata ʻa e ʻOtua ia. ʻOku fakaleveleva pea aoniu ʻene pule ki he ʻunivēsi ʻoku tau ʻi ai. Pea ʻi heʻene pehē leva, ko e ʻuhinga ia ʻoku fakakaveinga ʻaki ʻa e tokoni fakalaumālie ʻo e efiafi ni. ʻOku kei ʻuhinga mālie pē ia ʻa e ngaahi talanoa ʻo e hisitōlia Neongo ko e ngaahi meʻa ia ʻoku hoko. Ka ko e ʻOtua ko ē naʻe lotu ki ai ʻa ʻĒpalahame, ʻa Sēkope, ʻa ʻAisake. Ko e ngaahi ʻotua tatau pē, ko e ʻOtua tatau pē ia ʻoku ta kei lotu pea ta hū ki ai. ʻA ia ʻoku ʻuhinga ia, ko e ngaahi ngāue fakaofo ko ē naʻe fai ʻe he ʻOtua ʻi he kuohili, ko e ngaahi ngāue fakaofo pē ia tatau ʻoku ne kei fai ʻo aʻu mai ki hota kuonga. Pea ʻoku toʻo mai leva e talanoa he tohi ʻa ʻĒsela. Ke u hanga fakatātaaʻi ʻaki e fakakaukau ʻo e efiafi ni. Mahino kiate kitautolu naʻe ʻosi kikiteʻi pē ʻe palōfita Selemaia ia kuo pau ke nofo pōpula ʻa ʻIsileli ia feʻunga mo e taʻu ʻe 70. ʻOsi tala fakahangatonu pē ia. He kuo ʻosi mahino kiate kitautolu ia, talamai ʻe ʻĪsaia 46 veesi 9 mo e 10, ko e ʻOtua ko eni ʻoku tau talanoa ki ai, tatau ai pē ia mei muʻa ʻi muʻa, mo ha toe kuonga, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha ia ʻe kākākunga pe tatau pea mo ia. He ʻoku ne malava ke ne tala ʻa e ikuʻanga pea mei he kamataʻanga. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe puli kiate ia. Pea talamai leva ʻe he tohi ʻa ʻĀmosi vahe 3 veesi hono 7, he ʻikai ke ne fakaʻatā ke hoko pe ke fai ha meʻa ki māmani, taʻe te ne tomuʻa fakahā ia ki heʻene kau palōfita. Fakatokangaʻi ange. Ke hanga ʻe he kau palōfita ʻo fakahoko mai kiate koe pea mo au, pea ʻoku ʻiate kitaua leva ʻa e fili ko ia, ko e tatali pe ko e ʻikai ke tatali. ʻOtua ʻofa, ʻOtua tokaimaʻananga, he ʻoku ʻikai ke ne hanga ʻo fakamālohiʻi kitaua. ʻOku ne hanga pē ʻo ʻomai ʻa e mālohi ʻo e fili, ke ta fili tauʻatāina pē ʻe kitaua, ko fē meʻa te ta tali mo tui ki ai. ʻA ia ʻi heʻene pehē naʻe ʻosi hanga pē ʻe Selemaia ʻo tala kuo pau pē ke mou nofo hopoate. Ka ko e nofo hopoate ko ia he ʻikai ke mou nofo hopoate, nofo pōpula maʻu ai pē. Ko e foʻi taʻu pē 70. Pea naʻe ʻosi fakahoko pē he ʻOtua. Ka mou ka talangataʻa, te u ʻave kimoutolu ki he feituʻu ko ē ʻoku mou fai ʻa e ngaahi ʻulungaanga ko ia, taʻefeʻunga ko ia ʻi he Kēnani ʻo e talaʻofa. Kae ʻoua pē kuo mou poto, pea mou toki foki mai. ʻA ia ʻi he taʻu ʻe 70 ko ia, naʻe ʻosi tuhuʻi hangatonu mai pē ʻe palōfita Selemaia, kuo pau ke nau nofo hopoate feʻunga mo e taʻu ʻe 70 ko ē. Ka ko e meʻa ko ē ʻoku mahuʻinga, ʻe anga fēfē ke fakatauʻatāinaʻi kinautolu pea mei he nofo hopoate ko ia? He ʻoku mahuʻinga ʻaupito houʻeiki fanongo. Neongo ʻoku ʻikai ke tau nofo kitautolu ha ʻapi pōpula, ha ʻapi kuo ʻāʻi malu ki ai e kau sela, ʻi ai e ngaahi fuʻu meʻa faitā, houa ʻe 24 ke ʻoua naʻa faifai ange kuo ta hola pea mei he ʻapitanga ko ia. Ka ʻoku ʻi ai pē faʻahinga tōʻonga moʻui ia ʻoku ta pōpula fakaʻaho ki ai. Pea ko e meʻa ko ē ʻoku mahuʻinga ai, ʻe anga fēfē ke fai hotau fakatauʻatāinaʻi, kapau ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku tau pōpula ki ai. ʻOku ou tui kuo tau aʻu mai ko e lockdown hono ua eni. Ngali kuo tau pōpula ki he kiʻi tama ko eni ko Kōviti 19. He ʻoku hala loto ʻapi mai pē ia lolotonga ʻetau maʻu e tauʻatāina, ke taʻofi ai ʻetau feʻuhiʻaki, taʻofi ai e ngāueʻanga, pea aʻu eni ʻo tāpuni e ngaahi fale lotu. Ko e fale maama eni, ʻoku ʻafio ai ʻa Sihova, pea tau malangaʻi ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe faingataʻa ki he ʻOtua ko eni. Sio ange ki he taʻenā ʻa e tama ko Kōviti 19. Pea hangē kuo tau pōpula ki ai. Ka ko e fehuʻi ko ē he efiafi ni, ʻe lava fēfē? Kapau ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku te pōpula ki ai, ke lava ke fakatauʻatāinaʻi kitautolu. Talanoa ki ai ʻa e palōfita ko ʻĪsaia 45, veesi ʻuluaki, pea te u lau pea mei he paaki foʻou, pehē hono fakalea. Ko e folofola eni ʻa Sihova ki heʻene pani, kia Kōlesi, ʻa e tokotaha kuo u puke hono nima toʻomataʻu, ke ʻohifo ʻa e ngaahi puleʻanga ʻi hono ʻao, pea ʻoku ou vete ʻa e noʻo ʻo e ngaahi tuʻi, ke fakaʻatā ʻa e ngaahi lau matapā ʻi hono ʻao mo e ngaahi matanikolo, ʻo ʻoua ʻe kei songo. Houʻeiki fanongo. Fanongo ki he founga fakaofo ʻa e ʻOtua ke fai ʻaki hotau fakatauʻatāinaʻi. ʻOku mafai ʻa e ʻOtua ki he loto, pea mo e loto, pea mo e loto kotoa pē. Ko eni naʻa ne ngāue mai ʻi he tuʻi ko ia ko Kōlesi. Pea ngāue mai ke ne hanga ʻo fakatauʻatāinaʻi. Matapā ko ē naʻe songo, matapā ko ē naʻe tāpuni, pea hangē ai kuo mole ʻamanaki, ʻikai toe ʻi ai ha fakakaukau ʻe lava ke nau toe foki ki ʻapi. Pea ko e fehuʻi ka ko ē he houa ko eni. Kuo songo e kātuma. Pea tāpuni ai e ngaahi kauʻā fonua. Ko ʻafē nai ʻe fakaava e matapā kae ʻatā ke ta folau ki Tonga? Ka ongo mai kuo ʻi ai ha taha he fāmili kuo ne mālōlō, ʻikai ke toe ʻi ai ha faingamālie. Te tau tangi pē mo toʻe mo ʻoi, kae ʻikai te tau maʻu faingamālie ke tau aʻu atu ke tau fekita pea fai ha fakamāvae fakaʻosi mo kinautolu. Ko e hā e ʻuhinga? Kuo tāpuni e matapā. Ka ko e folofola he efiafi ko eni, pe ko e hā e meʻa ʻoku tau pōpula ki ai, ʻoku fiemaʻu ke tau kei falala kia Sihova. ʻA Sihova ko ē naʻe talanoa ki ai ʻi he ʻaneafi, ʻo hangē ko e talanoa ko eni. Ko ia ʻoku mafai ke ne fakaava ha matapā kuo tāpuni pea silaʻi, pea hangē kuo mole ai ʻa hoʻo ʻamanaki mo ʻeku ʻamanaki. Tala mai, naʻa ne hanga ʻo fakaava ʻa e matapā kuo songo, fakafou mai ʻi he tuʻi ko ia ko Kōlesi. Vahe 24, kapau te ta ʻalu pea mei he vahe 45. ʻI he vahe 24 ʻi he tohi ko ia ʻa ʻĪsaia veesi 28. Tala mai he veesi ko eni, ʻoku folofola kia Kōlesi, ko ʻeku tauhi sipi ia, pea te ne fakaai kotoa ʻa e meʻa ʻoku ou loto ki ai. ʻIo, heʻene pehē ki Selusalema, ʻe toe langa ia, pea ki he temipale, ʻe toe tanupou. Kāinga fanongo, ko e ʻOtua tatau ko eni. Kuo ne lava ke fakaava ʻa e matapā kuo tāpuni. Ko e ʻOtua tatau pē ia te ne toe ʻomi ʻa e ʻamanaki kiate koe. Ko e hā e ʻamanaki ko eni ki he fānau ʻa ʻIsileli? Taimi naʻe fakaʻauha pea tutu ai ʻa e kolo tālā ko Selusalema, pea holoki ai ʻa e fale ʻo Sihova. Neongo ʻoku ʻikai ke tutu ʻa e ngaahi fale maama ʻoku tau fai ai ʻetau lotu mo ʻetau hū, ka kuo tāpuniʻi ia. Houʻeiki fanongo, heʻikai malava ʻe he tama ko Kōviti 19 ke ne kei silaʻi ʻa e fale ko ia. ʻOku ʻi ai e founga ʻa Sihova ke ne fakaava ʻaki ʻa e fale ko ia. Pea talamai leva he fakakaukau ko eni, nofo ko ia e fānau ʻa ʻIsileli, mole ʻamanaki, ko e paʻanga mei fē ke toe langa ʻaki ʻa e fale. Te nau tauʻatāina ke toe foki ke langa e fale, neongo kuo ʻosi tala fakapatonu ʻe Selemaia, ko e taʻu pē 70 hoʻomou hena, feinga ke mou ako, ke mou poto, kae fai mo mou foki ki he moʻui ko ia kuo finangalo ki ai ʻa Sihova. Houʻeiki fanongo, ʻoua te tau nofo lata he pōpula. ʻOua te tau nofo lata he pōpula. Kapau kuo ʻi ai ha tōʻonga moʻui, kuo feinga ʻa Sētane ke fai ʻaki hotau fakapōpulaʻi, hola kia Sihova, hola he mōmeniti, ʻoua te ke toe toloi, efiafi ni, taimi ko eni, ka ʻoku ʻi ai ha tōʻonga moʻui, kuo ne haʻu pea maʻu tangi ai hoʻo moʻui, ʻofa mai, hola kei taimi. Pea ko e hola kia Sihova, ko e matapā kuo songo pe tāpuni, te ne fakaava. Pea ko e pōpoaki ko ē naʻa ne ʻoatu ko ē ki ʻIsileli, ʻio, ko e fale ko ē naʻe tutu mo fakaʻauha, ʻe toe langa, pea pehē he fakalea ʻo e veesi, pea ʻe toe tanupou ia. Ko e ngaahi lea ʻo e ʻamanaki. Meʻa ko ē kuo mole ʻamanaki, talamai ʻe Sihova, ko ʻeku kau atu, pea te ne ʻomi ʻamanaki. Pea ko e ui ia mo e fakaafe kiate koe he efiafi ni. Kapau kuo hanga ʻe he faingataʻa ʻo e moʻui pōpula koe ki ai, ʻo ne tala atu kiate koe ʻoku ʻikai toe ʻi ai ha faingamālie mo ha ʻamanaki. ʻOku ou lea kiate koe fakatatau mo e folofola he efiafi ni. Foki koe kia Sihova. Ka ke mātā toufeiva ʻa e mafi ko ia ʻo ʻAtonai Sihova. He ko e kaveinga ko ia ʻo e akonaki fakalaumālie ʻo e efiafi ko eni, ʻoku kei ʻuhinga mālie maʻu ai pē ʻa e talanoa hisitōlia. Pea ʻoku lekooti ai ke ta ʻilo ko e ngaahi meʻa moʻoni naʻe hoko. Pea neongo kuo hoko ʻi he ʻaneafi, ka ko e ʻOtua tatau pē ʻo e ʻaneafi, ko e ʻOtua tatau pē ia ʻoku ta lotu ki ai. Ko e founga fakaofo ko ē ʻo ʻene ngāue he ʻaneafi, ʻe pehē tofu pē ʻa e fakaofo ʻo ʻene ngāue ʻi he ʻaho ko eni. Sai. Te u fakamāʻopoʻopo ʻaki e fakakaukau ko eni. Ko e meʻa ʻe malava ʻe Sihova, ko e toe eni ʻa ʻIsileli. Te nau tui, te nau tali nai ʻa e meʻa ko ē ʻoku taʻemalava, matapā kuo songo, mole ʻamanaki, te nau tali nai ʻa e fakahinohino ʻa e ʻOtua ke toe fakaava e ngaahi matapā kuo tāpuni, pea ke kei ʻomi ʻa e ʻamanaki kiate kinautolu. Pea ko e fehuʻi ia ʻoku ou fiemaʻu ke fakaʻosi ʻaki ʻa e tokoni fakalaumālie he efiafi ni. Te u hanga pē ʻo ʻomai e tali, pea mei he tohi ʻa ʻĒsela vahe 1 pea mo e veesi hono 5. Talamai he veesi hono 5: Pea naʻe toki tutuʻu ʻa e houʻeiki ʻulumotuʻa ʻo haʻa Siuta, mo Penisimani, mo e kau taulaʻeiki mo e kau Līvai, ʻio, ʻa e kakai kotoa kuo ueʻi honau laumālie ʻe ʻElohimi, ke ʻalu hake ke langa ʻa e fale ʻo Sihova, ʻa ia ʻoku ʻi Selusalema. Sai, ko e hā leva e tali ʻa e fānau ʻa ʻIsileli? Ko Siuta eni, pea mo Penisimani. Talamai ʻe he veesi, pea naʻa nau toki tutuʻu kotoa ki ʻolunga, ke nau tali ko au ki he fekau ʻa Sihova, ke nau foki ke toe langa ʻa e fale ʻi Selusalema. ʻA ia kuo mahino e fakaofo ia ʻa e ngaahi meʻa ʻe fai ʻe Sihova maʻa kitautolu. ʻOsi mateuteu, mokoi hono finangalo ʻoʻona. Ka kuo ʻi ai ha matapā kuo tāpuni. Kei mafai ʻa Sihova ke fakaava e matapā ko ia. Pea ʻoku talamai he tohi ʻa Fakaava ʻe 3 veesi hono 7, ko e kī ko ē ʻoku ʻia Sihova, ke ne fakaava ʻaki ʻa e matapā kuo tāpuni. ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai ha taha ia te ne toe malava ke tāpuni e matapā ko ia. Pea kapau kuo ne hanga tāpuni ha matapā, hala ha toe mafi mo ha mālohi te ne lava ke fakaava ʻaki. Pea ʻoku talamai leva, naʻe tali kotoa, pea naʻa nau tuʻu ʻo tali ko au ki he fekau kuo tuku mai ʻe Sihova ke toe langa ʻa e fale maama ko ia ʻi Selusalema. Talanoa ʻi he vahe ʻuluaki, naʻe hanga ʻe Selupēpeli ʻo taki ʻa e fononga ʻo kinautolu naʻa nau tali ʻa e fakatauʻatāina ko eni. Pea ʻoku talamai naʻe hanga ʻe he tuʻi ʻo ʻoange mo e ngaahi meʻaʻofa. Pea ʻikai ke ngata pē he ngaahi meʻaʻofa, naʻe toe hanga ʻe he tuʻi ʻo fakafoki ʻa e ngaahi nāunau kotoa pē naʻe ʻomai ʻe Tuʻi Nepukanesa, pea mei he fale ʻo Sihova, pea mei Selusalema. Fakafoki ia ʻe Kōlesi ʻia Selupēpeli mo e kau foki ko ia ki Selusalema. ʻOku talamai ko e toko 50,000, tokolahi ko e ngaahi faʻē mo e fānau, naʻa nau kau atu ʻi he foki ko ia. Houʻeiki fanongo, ko e fakatauʻatāina naʻe fai ko ē ʻe Kōlesi, toko 50,000 pē naʻa nau mateuteu ke nau foki, pea nau hū he matapā kuo fakaava ʻe Sihova. Toko 50,000 pē naʻa nau tuʻamelie ki he tanupou mo toe langa ʻa e fale ʻo Sihova. Meʻapango, naʻe kei tokolahi pē. Kei tokolahi pē kakai ʻa e ʻOtua ia naʻe kei hokohoko atu pē ʻenau nofo lata ʻi he nofo hopoate. Pea tau sio ki he kelesi ʻa e ʻOtua. Naʻe ʻikai ke ngata ai ʻene fakaava e matapā. Talamai, naʻa ne toe hanga fakaava e matapā kia ʻĒsela. Pea ʻoku talamai he foki ko ē ʻa ʻĒsela naʻe fakafuofua ki he toko 5,000, ki he toko 6,000, naʻe foki pea mo ʻĒsela. Pea ʻi heʻenau foki ko eni, naʻe fai ʻe he tuʻi ha tohi, ke fai ʻaki honau fakatauʻatāinaʻi. Pea ko ʻĒsela naʻa ne taki. Pea naʻe toe hanga ʻe he tuʻi toe ʻoatu mo e ngaahi meʻaʻofa ke nau foki ki ai. Foki pea mo ia. Ka ko e veesi ko ē ʻoku ou fie fakamāʻopoʻopo ʻaki e tokoni fakalaumālie he efiafi ni. ʻI he tohi ko ia ʻa ʻĒsela vahe 7 veesi 10. Talamai he veesi ko eni: He naʻe ʻosi hono teuʻi ke kumi ʻi he fono ʻa Sihova, ke fai ia. Pea ke akonaki ki ʻIsileli ʻa e ngaahi tuʻutuʻuni mo e ngaahi fakamaau. Hanga ʻe he veesi ko eni ʻo tala mai, kuo lahi foki e ngaahi talanoa. Haʻu e ngaahi talanoa he founga kehekehe. Moʻoni pē naʻe fanongo ʻa ʻĒsela ki he ngaahi talanoa kehekehe ko ia. Ka ko e meʻa ko ē naʻe fai ko ē ʻe ʻĒsela, meʻa ko ē naʻe fika ʻuluaki kia ʻĒsela, tala mai, naʻa ne hanga ʻe ia ʻo teuʻi hono loto ke ne kumi ki he finangalo ʻo Sihova. Houʻeiki fanongo. Teʻeki ai ke fakaava ʻe Sihova e ngaahi matapā ia ʻo e faingamālie, kuo lahi ange ngaahi talanoa ia ʻoku haʻu. Toe kovi ange he ʻaho ni. Ko e talanoa ko ē ʻa e mītia fakasōsiale. ʻOku ʻikai ko e foʻi fasi pē taha ʻo e hiva ʻoku hivaʻi mai ʻe he mītia fakasōsiale. Pea ʻoku ʻikai ke u hanga ʻo tukuakiʻi. He ko e natula pē ia mītia fakasōsiale, takitaha ʻomai ʻene fakakaukau mo ʻene view mo ʻene mahino. Ka ko ʻene haʻu ko ē ʻoku hangē ha mataʻisaoa. ʻIkai ke te ʻilo pe te te fai koā ki fē. ʻIkai ke te ʻilo ko fē koā e faleʻi ʻoku tonu mo mahino. Ka ke hanga ʻo fakatokangaʻi ʻa e ʻomi e ngaahi talanoa ki he ʻuluaki kulupu naʻa nau ʻalu ko ē mo Selupēpeli ke langa hake ko ia ʻa Selusalema. ʻOmi e ngaahi talanoa ko ia, hanga ʻe ʻĒsela ʻo tuku ia ki he tafaʻaki, fakaava ʻe ia ʻene Tohi Tapu, pea kumi ki he finangalo ʻo Sihova. Pea ʻosi ko ē ʻene kumi ʻo maʻu e finangalo ʻo Sihova, tala mai naʻe ʻikai ke ne lea ʻaki ʻene fakakaukau mo hono loto, ko e meʻa naʻa ne hanga ʻo tala, ko e finangalo mo e tuʻutuʻuni ʻa Sihova. Houʻeiki fanongo, ʻoku mahuʻinga e poini ko eni. ʻI heʻeta tali ui ki he founga fakaofo ʻa Sihova, ʻoku mahuʻinga ke ta fakaongo taha ki he angi, pea mo e fakahinohino, pea mo e tuʻutuʻuni ʻoku ʻomi ʻe Sihova. Ko e fehuʻi atu kia koe, ko hai ʻoku ke fakaongoongo ki ai? Ko hai nai ʻoku ke fakaongoongo ki ai? Ko hai nai ʻoku ne fakalele hotau ngaahi fāmili? Ko hai nai ʻoku ne hanga ʻo fakalele hotau ngaahi funga vaka takitaha? Ko hai ʻoku ke fili ke angi? Ko hai ʻoku ke fakafanongo ki heʻene tuʻutuʻuni mo ʻene fakamaama? Na ko e ʻuhinga ʻoku tau kei hē holo ai, ko ʻetau fakaongoongo holo. Hake atu e fuʻu hakau mālohi laifi. Teʻeki ai pē poto. Hoko atu e folau, hake atu he funga maka. ʻI heʻetau fakaongoongo ki he niʻihi kehe. Ko e ui ʻo e fekau ʻo e efiafi ni, tau toʻo ia tuku ki hē, ka tau hanga ʻo fakamoleki haʻatau taimi ke tau kumi ki he finangalo ʻo Sihova. Pea ko e maama ko ē ʻi hono finangalo, ko ia ia te ne haofakiʻi ai ʻa e vaka ʻo e fāmili, ʻa e vaka ʻo e fonua, ʻa e vaka ʻo e siasi, ke tau taufonua ki ha taulanga ʻoku mātuʻo. Pea ko e ui ia mo e fakaafe he efiafi ko eni. He ʻoku tala mai ʻe he kaveinga, ʻoku kei ʻuhinga mālie pē ʻa e talanoa ʻo e ʻaneafi. He ko e ʻOtua tatau pē ia ʻoku ta kei hū ki ai. Pea ko e founga fakaofo ko ē ʻo ʻene ngāue ʻaneafi, ʻoku kei aʻu mai pē ki he ʻaho ni. Pea ko e talanoa ia ʻo ʻĒsela. Te tau toe hoko atu ʻi he kamata Sāpate kuo toe ʻomi e faingamālie ko ia moʻoku. Ko ʻeku fakaafe, ʻoua naʻa ke tō. ʻOua naʻa ke tō, naʻa ko ha tāpuaki eni. Ke ke toe ʻoatu ha fakaafe ki ho kaungāngāue, kaungāmeʻa, ki ho fāmili, ʻofa mai, ʻoatu e fakaafe, ko e 6 ʻi he efiafi Falaite. Te u toe hoko atu he talanoa melie ʻo e hisitōlia mo e ʻaneafi, ka ʻoku kei ongo mālie mai pē ki he ʻaho ni. Ke tau lotu. ʻOtua, ʻoku mau fakamālō atu ki he moʻoni hoʻo folofola. Pea neongo pē ʻoku ʻikai ke mau ngāue pōpula, ka ʻoku ʻi ai pē tuʻunga ia ʻi he moʻui kuo mau pōpula ki ai. Pea mahalo ʻe pehē ʻe he niʻihi he efiafi ni, kuo mau pōpula ki he Kōviti 19. Pe ko e hā ha ngaahi founga ʻa e tēvolo kuo mau fihia ai pea mau pōpula ai, pea hangē ko ē ʻoku ʻikai toe ʻi ai ha ʻamanaki. Ka ko e talanoa fungani ʻo e efiafi ko eni, ʻa e mana fakaofo naʻa ke fai, ke fai ʻaki hono fakatauʻatāinaʻi ho kakai. He ʻoku ʻi ai e ngāue lelei totonu ke nau fai, ko e toe langa ʻa e fale maama ke moʻui ai ha laumālie. Ko ʻemau fakatauange hangē ko e tali naʻe fai ʻe Suta pea mo Penisimani. Naʻa nau tutuʻu kotoa, pea nau tali ko au ki he ui mo e fakaafe ʻa e ʻAfiona. Ko ʻemau fakatauange ʻo hangē ko e taki fononga ʻa ʻĒsela, naʻa ne tukunoaʻi ʻa e ngaahi talanoa kotoa pē, ka ne fakamoleki hono taimi ke kumi ko e hā ho finangalo, ko ia ia ke fai ki ai. Tuku ā ke mau fakaongo taha pē ki he ʻAfiona, ka ke fai ai hono namoaʻi, pea mo hono fakahinohinoʻi mo fakamaamaʻi kimautolu ʻa e ngaahi meʻa ʻoku tuha mo taau mo feʻunga ke mau fai, ke ʻoua naʻa mau hake ai ʻi ha hakau ʻa e vaka ʻa e fāmili, ʻa e vaka ʻa e siasi, ʻa e vaka ʻa e fonua, kae tuku ke mau tau fonua ki ha taulanga ʻoku malu pea mo mātuʻu. Fakamolemoleʻi ā kimautolu, maluʻi kimautolu ʻi he malu ʻaki ʻo e pō ko eni. Kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko hotau Tamai, feohi pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kimautolu maʻu ai pē ia ʻo ʻoua naʻa hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Mālō muʻa hoʻomou meʻa mai, tatau atu hē, ka mou poʻuli ā.